Iseanan Caillich Oidhche le Martin Waddell agus Patrick Benson. Uair bha siud, bha trì iseanan caillich oidhche ann. B' iad Seabhag, Olcadan agus Còchag. Bha iad a' fuireach ann an toll an stoc craoibhe còmhla ri màthair Cailleach Oidhche. Bha slatan, duilleagan agus itean anns an toll. B' e seo an dachaigh. Aon oidhche nuair a dhùisg iad, bha a' Chailleach Oidhche air teicheadh. "Càit a bheil Mamaidh?" thuirt Seabhag. "Ò, mo chreach," arsa Olcadan. "Tha mise ag iarraidh Mamaidh," thuirt Còchag. Smaoinich na h-iseanan. Bidh iseanan cailleach oidhche a' smaoineachadh agus a' smaoineachadh. "Chaidh i a shealg," thuirt Seabhag. "Bidh, a dhuine," arsa Olcadan. "Tha mise ag iarraidh Mamaidh," thuirt Còchag. Ach cha do thill a' Chailleach Oidhche. Thàinig na h-iseanan a-mach às an dachaigh agus shuidh iad air craobh a' feitheamh. Geug mhòr do Sheabhag, geug bheag do dh'Olcadan agus pìos duilleach dha Còchag. "Tillidh i," thuirt Seabhag. "A dh'aithghearr," arsa Olcadan. "Tha mise ag iarraidh Mamaidh," thuirt Còchag. B' e coille ghruamach a bh' ann agus dh'fheumadh iad a bhith treun. Bha rudan a' gluasad an siud. "Bheir i dhachaigh thugainn luchagan agus rudan blasta eile," thuirt Seabhag. "Tha mi a' creidsinn," arsa Olcadan. "Tha mise ag iarraidh Mamaidh," thuirt Còchag. Shuidh iad agus smaoinich iad. Bidh iseanan a' smaoineachadh agus a' smaoineachadh. "Nach suidh sinn uile air a' gheug agamsa," arsa Seabhag, agus shuidh iad mar thriùir còmhla. "Saoil an deach i air chall," thuirt Seabhag. "No gun ghlac sionnach i," arsa Olcadan. "Tha mise ag iarraidh Mamaidh," thuirt Còchag. Dhùin na h-iseanan an sùilean agus dh'fhuirich iad le chèile gus an tilleadh am Mamaidh dhachaigh. Agus thill i. Socair agus sèimh, sgèith i tron a' choille, gu Seabhag, Olcadan agus Còchag. "Mamaidh!" dh'èigh iad, agus chlap iad agus dhannsa iad, agus leum iad suas agus sìos air a' gheug. "Dè idir a bha ceàrr oirbh?" dh'fhaighnich a' Chailleach Oidhche. "Bha fios agaibh gun tilleadh mise." Smaoinich na h-iseanan. Bidh cailleachan oidhche a' smaoineachadh agus a' smaoineachadh. "Bha fios agam," thuirt Seabhag, "agus bha fios agamsa," arsa Olcadan. "Tha gaol mòr agamsa air Mamaidh," thuirt Còchag.